Horlama gürültülü uyku anlamına gelebilir. Yani gürültülü uyumaktır horlama. Nefes verirken burnumuzdaki yapılar sabittir ama boğazımızdaki yapılar yumuşak dokulardan oluşur ve uyuduğumuz zaman üst üste binebilirler. Özellikle de kilomuz fazlaysa, bademciklerimiz çok büyükse, dil veya dil kökümüz çok büyükse o zaman havanın geçtiği pasaj daralır. Özellikle de yumuşak damağımız aşağıya sarkar. Yumuşak damağımız ve küçük dilimiz nefes alıp verirken hareket etmeye başlar. İşte bu hızlı ritmik hareketler, nefes alıp verirken yaptığı hareketler bir ses çıkarır. Biz buna horlama diyoruz. Uyku apnesi ise nefesin durması demektir. Teşekkür ederim.